Alex, ăla. Cum mi anna ca vee vee liuses tässä noin ohjat sõitti. Sinne kummit on täis täitsa ohtlik, et vee liuses täitsa null pidamine. Ma ei tea, täis. No part sõjab ringi. Ütle veel, et mis selle nii pidamine. Täitsa null. Täitsa null, kumb on. Pool senti. No. Mingit pidamist ei ole. So. Kummid on elu ohti. Julgigi. Hea oli, et ma täna sain proovida. Hullu maa.